Adọ́gbajú cube. Àwòtọ́ka adọ́gbajú nìyí. Láti bí sí bí ìhà ni tí a fi sí ṣojú. Láti bí sí bí ìhà náà ni tí a fi sí ṣojú. Láti bí sí bí ìhà ni tí a fi sí ṣojú. Gbogbo àwọn ìhà yìí ló dọ́gba síra wọn ní gúngùn. Bákan náà, fún adọ́gbajú tó ní ìhà sí, ìwọ̀n yé dọ́gba sí ìhà lọ́nà ìhà lọ́nà ìhà. Nítorí náà, ìwọ̀n yé dọ́gba sí lọ́nà sí lọ́nà sí. Sí lọ́nà sí lọ́nà sí dọ́gba sí adọ́gbajú. Tàbí ká sọ pé sí agbára ẹ̀ta. Àpẹẹrẹ kẹta. Sẹ̀ǹtímítà adọ́gbajú mélòó ló wà nínú adọ́gbajú kan tó ní etí èjì sẹ̀ǹtímítà? Ìyanjú. Etí adọ́gbajú túmọ̀ sí ìhà adọ́gbajú. Nítorí náà, ìwọ̀n yé dọ́gba sí adọ́gbajú. Ẹ má jẹ́ ká gbàgbé, sí ló dúró fún ìhà adọ́gbajú náà. Ìhà yìí náà ni ó túmọ̀ sí etí. Nínú ìbéèrè wọ́n ti fún wa ní etí adọ́gbajú gẹ́gẹ́ bí èjì sẹ̀ǹtímítà. Nítorí náà, a rí ìhà adọ́gbajú léyìí tó dọ́gba sí èjì sẹ̀ǹtímítà adọ́gbajú. Èjì sẹ̀ǹtímítà adọ́gbajú túmọ̀ sí èjì sẹ̀ǹtímítà lọ́nà èjì sẹ̀ǹtímítà lọ́nà èjì sẹ̀ǹtímítà. Eléyìí fún wa ní ẹ̀jọ sẹ̀ǹtímítà adọ́gbajú.